Bagus sudah ya. Yang luar kami tinggal latihan nekuk lagi. Siapa pula, Mary? Minta motor. Dia minta duit. Hah? Dia minta duit. Nak minta ini, nak beli minyak ini. Nak beli makanan kucing sama segala. Ambek ke dompet dalam itu, Robi. Mana? Itu, di dalam tas aku. Ada tas bening dia tu. Ini. Ha. Ni. Minta duit kecik ya, sosoknyo. Ah, sudah. Lemak jingoknyo. Agak lemak jingoknyo. Tinggal kayak ini latihan. Malam Kamis ni buka, eh. Malam Kamis idak perban lagi latihan. Malam Kamis, ya? Malam Kamis. Buka. Malam Kamis lagi buka. Buka, gek latihan. Lagi sudah dibuka pas. Belum, buka. Belum lepasan lagi, baru dia nekuk. Malam Kamis kita tekuk, Ibu. Malam Kamis tekuk, eh. Gek itu ke dia, ke gek kami kirim ke bapak kan. Iya, minta nomor, Bang. Kata memang. Ayu lagi yang ngirim. Iyalah, cak aku lagi ngirim. Kalau juga takut aja ini, belum. Belum. Belum, jangan, bahaya. Jangan bahaya. Ini lah ngecik malah lah nampel, cuman belum masih muda, masih muda. Lah mungkin sih tua gitu, insyaallah. Ndak ada bahaya apa dia terkejang cak itu? Hah? Ndak ada bahaya apa dia terkejang cak itu, eh? Idak, Pak. Insyaallah idak. Idak. Kalau harus ditekuk-tekuk tu. Ya, kagek, kalau sudah selesai dia cuma be kita tekuk lagi, dia pecah lagi, gek. Karena masih muda. Masih muda. Ada umurnya ini. Engsel di sini, nah, jadi tulang rawannya itu tuh, nah. Pecah. Rawannya itu. Dan ini kan tulang ini kan ada umurnya, Kak. Idak masing-masing. Ada umur, ya. Idak masing. Ini macam mana? Pecah tulang macam mana? Dan ini engselnya lepas. Engselnya lepas. Cak ini, weh, engsel ini bergeser, eh. Engsel kita nih, engsel ini kan ada dua tulang. Sini pucuk sikok, sikok cuma tulang. Sini ada dua. Nah, tulang ini cak ini, Pak. Jadi begitu dia nyampak, prak, berubah ke sini. Situ, nah, pindah. Begitu dia nekuk, acak nyangkut. Nyangkut. Nah, kalau dua engsel pas dia, bisa dia kan. Nah, cak itu. Nah, jadi, ini, ibarat pentol spion, Pak. Tahu kan pentol spion tuh, eh? Pentolnya tuh, eh. Nah, pentol spion tuh kalau dia keluar dari pentolnya pasti yang plastik itu retak dia. Ngerti, ngerti, ya. Nah, retak. Nah, ini lah balik. Lah balik sudah. Lah balik. Lah balik. Kalau dia lah balik, pacak ditekuk. Dia tuh saat ini belum bisa dulu karena masih muda, Pak. Tulangnya. Kagek pas malam Kemis baru kita tekuk. Heeh. Nah, itu masalahnya. Kalau kita tekuk lagi, Pak, takut koyak lagi dia, gek. Nah, itu masalah. Belum lengket. Karena belum lengket, belum kuat. Leman itu nah belum lengket. Karena belum tua, ibarat kita cangkok tuh belum tua. Nah, kalau sudah tua, Pak, berani kita tekuk langsung. Karena kalau dia ini kita tekuk, dia balik awal lagi, berubah lagi. Nah, kasihannya dia kagek merasa sakit kan, gitu kan. Nah, itu kayak bukannya kita cepat untuk kesembuhan, tiba-tiba lambat lagi, nambah umur lagi. Karena umur tulang ni ada umurnya, Pak. Tulang patah umur 21 hari. Umur tulang patah itu kan. Ada umurnya, makanya di dokter be cak itu kadang-kadang digip, eh. Digip dia 40 hari baru buka, percaya baru gip tadi. Tidak sembarangan dia kan. Lain dengan keseleo, Pak. Kalau keseleo sekali be sudah selesai gitu. Keseleo. Tidak ada bahaya ni. Dah, nah, dijamin. Insyaallah bahaya. Ya, kalau memang dia bahaya, ke rumah sakit, kan? Ya, benar. Ini tidak ada bahaya, Pak. Yakinlah. Bukan kami jamin, Pak, kalau ada apa-apa kan. Kami jamin, kami tanggung jawab gitu kan.